Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün minik evimizin yine ilerleme safhalarını paylaşacağım sizinle. Biliyorsunuz benim kitaplığımın da arka duvarı yoktu. Dolayısıyla evimize bir arka duvar eklemesi yapacağız bugün. Yine elimde bulunan laminant parkelerden 2 tanesini birbirine yapıştırdım. Salon tarafına gelecek kısma bir duvar kağıdı planlamak istedim. Tam merdiven boşluğunun olduğu kısma. Elimde kalan bir kumaş vardı. Bu kumaşı değerlendirmek istedim burada. Duvar kağıdı için bence güzel bir desen oluşturacak. Onu mobilya zımbasıyla zımbalıyorum. Gerçekten sıkıcı olacak şekilde. Merdiven boşluğuna gelecek olan duvar. Oraya büyük bir pencere hayal ettiğimi söylemiştim. Şimdi o penceremi yerleştiriyorum. Fotoğraf bir tık büyük kaldı. Onu tekrar kesiyorum. Ufak bir kenarından aldım sadece. Yamuk kalmasın diye ölçüyorum. Ve bunu da yine mobilya zımbasıyla sabitleyeceğim. Ters çevirip dolabımın arka kısmına oturttum. Çivi çakıyorum. Çivilerin bazıları çok güzel olmadı. Aslında bu aşamada eşimi çağırıp ona çaktırsam çok daha iyi olacaktı ama muhtemelen sonradan o bir düzeltecek bu arka kısmındaki çivileri. Ama yine de şu an işimi görüyorum. En azından ilerlememi sağlayacak. Sonradan düzeltilebilir tabii ki. Yani biraz daha çivi, bazı çivileri dışarıya taşırdım. Onları belki düzeltebilir. Ama hiç yapılmasa da sıkıntı değil. Asıl önemli ve beni heyecanlandıran kısma geldim. Şömine yapıyorum evin içine. Yine bir ölçü vermedim size ama yani çünkü herkesin dolabı farklıdır. Onun ölçülerine göre yapmak çok daha mantıklı. Bir baca oluşturdum. 4 tane dikdörtgen kestim. 2 tanesi uzun ince, 2 tanesi biraz daha kalın. Baca kısmı, bunları güzelce sabitliyorum. Bu da şöminenin kendisi. Bunu da yine sabitliyorum. Bu içinden görünen kısım olacak. Siyah olması daha mantıklı diye şöyle bir boyadım. Yeterli gelmedi. Tekrar biraz daha fazla alanı boyuyorum. Bu kısım benim için okeydir deyip kapatıyorum. İskeletini bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi kaplama kısmı. Alt taraf mavi olduğu için beyaz tuğlaları yine yapıştıracağım. Yine 1'e 2 oranında tuğlalar kestim.
görünüyor alttaki renk. Dolayısıyla şöyle beyaz bir astar atıyorum. Hani çok detaylı değil, biraz üstün körü. Sadece dediğim gibi tuğlayı yapıştırdığımda alttan mavi mavi gözükmesin. Duvarla çünkü aynı bütün oluştursun istiyorum. O kapladığımız duvarla. Dolayısıyla renk farkı olmasın diye beyaz bir astar attım. Aynı şekilde bacaya da astar atacağım. Şimdi tuğlalarımı yapıştırıyorum. Yine evin bitmiş, yani şu ana kadar bitmiş olan halini videonun sonunda paylaşıyor olacağım. Çok tatlı ilerliyor. İçime siniyor gerçekten. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. O kısmı da videonun sonunda göreceğiz yine. Siz bunu izlerken ben mutfak dolabını yapmaya başladım. Onda videosu gelecek. O da tatlı olacak. Sadece tezgah arası kaplama kısmını şu an netleştiremedim kafamda. Onu düşünüyorum şu an ne yapsam, nasıl bir şey olsa diye. Zaten netleştirdiğimde sizlerle de paylaşacağım o kısmı tekrar.